deal for you, friend. Need some new gear? If you pass the fan zone, please check what's happening there. What do you mean? You'll hear it for yourself. Someone's calling for help. There are women and children there. Hey, Crane. Nice to see you again. Nice to see you in good shape, Michael. Hey, stay out of trouble, all right? Well, all I can do is try.
Mm-hmm.
Hey, Troy, there's a distress message coming from the fan zone. That place should be empty. Yeah. All right, maybe I'll check it out. Children here. We can offer electronic equipment and ammunition in exchange for medicine, food, and drinking water. Please, help us. To anyone who can hear this, our situation is dire. There are women and children here. We can offer electronic equipment and ammunition in exchange for medicine, food, and drinking water. Please, help us.
anyone who can hear this, our situation is dire. There are women and children here. We can offer electronic equipment and ammunition in exchange for medicine, food, and drinking water. Please, help us. To anyone who can hear this. To anyone who can hear this, your situation is dire. I've killed women and children here. I can offer you death in exchange for your medicine, food, and drinking water. Come to me. Tell me what's happening. I'm in the fan zone. This place is a trap. Keep people the hell out of here. Understood. Now take your own advice and get out of there. I think I'm gonna have to deal with this one, Troy. Crane out. So you wish to challenge me. Excellent. Take the elevator, and it will bring you straight to me. To anyone who can hear this, your situation is quickly deteriorating. I've killed so many, I can no longer remember them all, but they were all weak. You. To anyone who can hear this, I'm going to cut out your eardrums so you won't hear anything. You will die in total silence. Not to worry. I will hear your screams for you so they won't go to waste. To anyone who can hear this, I was left behind by cowards, but I've survived. By awakening my natural predatory abilities. Here I am ruler. Here I am king. Here you will die. To anyone who can hear. Put your... Oh. Troy, it's Crane. You all right? Yeah, some psycho's been luring people into the fan zone and hunting them. Must be 15 or 20 bodies down here. Is he dead? And dead as I can make him. Crane out.
Eyes of the world have been glued to the city of Harran for the past 2 months, following the outbreak of a previously unknown pathogen. It is not yet clear what has caused this gruesome affliction. The local government's Ministry of Defense erected a quarantine wall. מה קורה? בסדר, נו, מה אתה אומר? Shit about to hit the fan? שומע? אחי, אני אומר לך, אני אהיה כמו הצל שלך, תמשיך. לא ידע. תחת זה נשמע דפוק לצאת. כן, זהו, ששמעת אותך. אולי תתן לי להרוג אותו. כן. אולי תתן לי לחנוק אותו. כן, פסיכי. אני צריך עוד קצת מהפרח הזה כדי להכין משהו. מצאתי כמה נשקים טובים, היה לי ריוורד במוזיאון. 500 ומעלה להשתמש בהם. מה 500? אבל הבאת לך זה של 1,000, לא? יש לי, אבל רק אחד.
אוקיי. אתה מה? כן, כי מה, הם עושים בלר, גם כשאתה רץ, שים לב, הם עושים כזה בלר. מה עושה לך כאב ראש? כן. יש פה סייף האוס, בוא ניקח אותו. ראיתי אותם שם, לשם הלכת, יא משוגע. היי, מניאק. זהו, אין עוד מה לעשות. עשיתי את כל הסייד אופס. טייטנפול? מה יש? ב-PS4? לא, במחשב. לא שיחקתי טייטנפול. מה? שבב גרירה, זה לא... גרפלינג הוק. כן, אבל שם הוא עובד אחרת. לא באותה כללות כמו שכאן.
פה זה מאוד ציורי. כן, אבל שם זה המשחק עצמו, הוא גם מאוד אגרסיבי כזה ומהיר ו... קיצר. בהזדמנות יראה אם יצא לך ונעשה אותו פרש כאלה. אוקיי. למה אני פה? Ah, sewers, okay. Yalla! Raiz! One last stand! Some brutal shit. אתה כל כך רוצה להרוג אותו, למה? כי אתה שונא אותו ממש או שסתם? סתם, כי אתה עשית את זה ואני לא. עוד פעם החלפת בגדים? עכשיו אחי, אנחנו כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לא לרוץ. אל תעצור, פשוט ארוך. אאוץ. אאוץ. יש פה חץ, נראה לי פה. איזה מצחיק זה נראה, יאללה, זה כל כך מצחיק. פשוט בועט להם בראש.
זה היה דאבל, יאללה. איך הוא אהב. גם אהבתי אותו לתוך המים וגם שמרתי לו את ה... הנה, כל הקטעים האלה של הגרפיטי וזה, והאומנות הזאת, זה באמת יפה. כתבתי ריוויו. תשמע, אני אומר לך, הם פולנים בשנים האחרונות, אין. כשיצא Dead Island, הוא היה כזה, הוא היה טוב, אבל זה היה כזה, היה משהו כזה. הוא עדיין עשה רעש, אבל Dead Island. כן, וכשאחרי זה התחילו לצאת כל מיני משחקים פולנים, פעם משחקים פולנים זה סמל כזה, זה משהו שהוא לא כזה. ואז הם התחילו להוציא את Witcher ו... יו, מה זה? הוספת משהו לחרב שלך? וואי, סוף סוף אנחנו בחזרה פה, אפשר ללכת לקווטר מאסטר. יש מצב. Just follow in front. Okay, אנחנו צריכים להגיע לשם. בוא נסתכל על המפה רגע. תחפה עליי. ובוא נעצור בקווטר מאסטר לפני. היי. זה המגדל של רייז. אני רק רוצה להיות בקווטר מאסטר לפני. כן, בוא נלך הביתה. הנה המגדל. Long way home. Yep. עוד פעם נתקע, איזה זין. איזה בסה? מה קרה? עוד פעם היה לי קראש. פאק. לך לא? אז אני ממשיך, לא. רגע. אמור לקרוס לך גם, נראה לי. הוא כן, הוא יצא לי מ... Rice made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Haran with the rest of Zara's research. I can't let that happen, and Rice knows it.
This means we can survive for the next couple of days at least. Thank you so much. חצי מיליון נקודות, שלוש לבלים. זה הגזמה. כמה לבלים? 30? 3. וואי, נתקע למספר. עוד פעם? כן, אני רוצה לעשות את השיפורים ונצא. Won't find better deals in all of Haran. Okay.
לקחתי את זה. מה? יש מין... איך קוראים לזה? תרופה כזאת, שנקראת Nightcrawler. שזה נותן לי כוח ומהירות והכל. Catch this motherfucker! פשוט שוחט אותו עם כבר עם סכין, אני לא רואה בעיניים בכלל. איזה קטע זה שמתקדמים במשחק, מקבלים אומץ, בסוף לא רואים אף אחד בעיניים. נכון, אבל אתה מסכים איתי שזה עכשיו כאילו פחות מעניין לשחק כבר? כי אתה יותר חזק ואתה פחות מפחד, אני... אתה זוכר איך פחדנו בהתחלה לשחק בלילה כשהם רדפו אחרינו? מה זה? הייתי רואה אותם, הייתי רועד, היה רועד לי בפאקינג קיבה, כאילו. עכשיו יעני, יאללה, בואו. היי, הרג אותי. כן, שנייה, אני אפנה פה את המקום, אני אחזיר. למרות שזה המחוזק יותר. הרגת אותו? הם באים. יאללה בואי, אחר. יאללה בכלל. ירד. בסדר, הם עדיין יש עליהם, אתה רואה? אי אפשר יותר מדי. כן, אבל לא הבנתי מה זה אחר הזה, לא הבנתי מה זה המפלצות האלה. יש עליהם. זה נראה לי כמו הם שרודפים אחריך בלילה. טוב, נחכה עד הבוקר? כן, למה לא? או שנהיה פוסיס ונחכה עד הבוקר, או שנצא עכשיו? אז נצא עכשיו, אני לא פוסי. אין שום קולית או פוסי, יאללה. כן, ראיתי אותו. תן לו בראש! השני בדרך. אל תיתן לעלות. יאללה, back to back. תעלה על המסעית. אני על המסעית. אחד מתקרב. אני רואה אותו. בוא, יחרה, בוא. צ'ק פשי, דאו. תורסתי פיץ'. קאם קיו, פאקר. הנה הם באים בהמוניהם. זרוק להם איזה פלייר. אה!
בוא בוא חולה רבו אין לי סטמינה להביא מפות Run, run, you little bitch. Yo, cut by a knife. We shouldn't have come here. Why is there a stand, Natanupo? יש פה מלא כסף, כן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ומה שטוב זה לא נעלם. כן. יפה, יפה. אמיצים, אמיצים אנחנו. אתה זורק אותו, וואי הוא עוד לא מת איזה התעללות House nigger, stay. Let them come, bitches. Stay at home, house nigger. Don't get up. Stay down, bitch. Stay down. Oh, there's never a bad time to make a deal. I'm gonna cut your fucking hands off. יאללה בוא לראיס, נראה לו מה זה. הרגנו 11 וולטייל, זה לא נראה לי הוא... יש עליו משהו. טוב, ראיס עושה את זה כל בוקר. אוקיי. אבל זה לא מפה. סינגל פלייר אריה. סינגל פלייר? רייס מייד א דיל ויט דה ג'י אר אין פה קופ. פאק. נא נאו. אוקיי, בוא כל אחד ישחק, נראה מי יסיים קודם. אני בתוך הזיה. You just shut up. You're the last thing I want to hear. What? Hear me? What a brilliant idea.
Much better. It is fitting that an orchestra plays when kings clash. The agents of my will. כן, יש פה הרבה. I need luck. מת. It is fitting that... An orchestra plays when kings clash. There, the agents of my will. Run away, זה המשימה, ואני מחכה שאני ארוג את כולם. לא, אל תתעכב, Crane, run. It's what you slaves are good at, right? Run or die. כן, זהו. שיט! God damn it! All right.
היי, שיט. מה, מההתחלה? בוא. Get lost, niggas! Get lost! Oof! לא, עוד לא. נפלתי כמה פעמים. עכשיו כן, נראה לי. Quite an entrance. Perhaps you are a king. A king of mud. King of mud? Ukraine. Accept an offering to the king. You cannot kill me. You cannot defeat me. You cannot even reach me. אני הולך להרוג אותו עם האקדח שלו, ככה שיהיה צדק פואטי. Let me offer you a bit of accompaniment. The music of suffering, played by slaves. Perfect for a slave.
אבל למה המשחק הוא עליו? הוא כזה, הוא ממש לא חשוב, הרייס הזה. Come on, come on, faster, god damn it. כמה המשחק, מה? למה זה מתמקד בו בסוף, כאילו? כן, אבל הוא לא אחראי על המגפה. מה זה המוזיקה המפגרת הזאת? טוב, איך אני ממשיך לטפס פה? Shot. What the fuck is going on? This is what we get for trying to make a living. Rice betrayed us all. Yeah, I'm on my way up there, Kareem. I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands. Not this way. We've laid the mines on two floors above us. Go through the second block as high as you can, and you can come back. I liked you better when you didn't talk so damn much. But I consider it a matter of, let us call it, leveling the playing field. That is a term you can understand, yes? לא, איזה טעות. מה קרה? הוא דחף אותי מהקיר ונפלתי. Ugh!
מה? איפה זרק את זה עליי? אין זונה. מה, אתה כבר מולו? לא, אני הגעתי עד למעלה, חיפשתי מונה של למעלה, ופתאום הרול של הנק שלו, את האבן, בזווית של 90 מעלות אני לא יודע מאיפה לטפס. עוד פעם זרקתי את עצמו מהבניין. Thank you.
זהו, הרגת אותו כבר? כאילו הצבא שלו, הטמבלים האלה, המפלצות. אני צריך לעשות כשהגורן מתחיל ליפול, אני צריך לקפוץ. מתי אני צריך לקפוץ? אוקיי, אני עוד לא. מה אתה עושה? הסרטון האחרון. Burning with the need for revenge. Eaten alive by hatred. Such feelings make you weak. זה בניין ארוך, יאללה. הנה אני פוגש אותו סוף סוף. So, face to face again. I guess that means I don't need this anymore. With or without it, Suleiman, you're dead. Come now, Crane. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc? Hundreds? Thousands? Perhaps billions. Hey? Come now,
Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc? Hundreds? Thousands? Perhaps billions. מה, איי, אני לוחץ, איי. You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. Ouch. You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. Okay, Rega. אני בקרב איתו פה. AWSD. You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. I will teach you, Crane. You will suffer alongside me. אני הולך לאכול משהו. אוקיי. Go on. הנה, אני הורג אותו. Do it, I won't fight you. Just as you killed Tahir. Do it! Fuck you, asshole. Oh, okay. You want me to make my own rules? Rule number one. You're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony. Do not leave me like this, Crane. Prove you are a man. Good. Take your vengeance. Will you just shut the fuck up? Of life and death. While the GRE wait to take me to a hospital. I give you the honor of deciding your own fate. Hand me the disc, so that there is at least a chance that Haran might live. And I will make your death painless. Or resist, and doom the city along with you. You have until the count of five. One, two! All right! Here! עדיין פה מסתכל על המסוק.
אוקיי. What do you want? Rice already told us he had that dead scientist data. All we're interested in is the cure. We're offering you a chance here. Get the rest of the research and come with us. And I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid? You need the cure. It's here, in the city, somewhere. And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit. Crane, why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you. No, not anymore, it's not. I'll be in touch when I've decided what to do next. Yeah, Doc, I hear you. What's going on? The analysis just finished on the tissue samples. The results are... Well, I don't think the word phenomenal is too strong. Crane, if you can recover Zara's data, I'm certain a cure is within reach. All right. Hey, we'll talk about it next time I see you. Speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn. Good night, and good luck. Rice is dead. Finally. Fucker got what he deserved. Same with those assholes at the GRE. Thanks to Dr. Camden and Zara's research data, there might actually be a cure someday. We'll just have to wait and see. I don't know what happens next, but I do know one thing. This is where I'm supposed to be. Good to see you in one piece. Like rats in a cage. אתה שם? רגע. כן, אני עכשיו לוקח את כל הבאונטים שמגיעים לי.
וואי, כמה הגיע לי, יאללה. להצטרף אליך, אני לא רואה אותך אונליין, אוקיי. ג'ון. I finished my job for Spike. Quite did enough. If we don't get some more antis in, then the whole tower's done. אני לא מקבל לראות, אני לא יכול, אני לא רואה את הפתיח, איזה באסה. תראה את הפתיח. היה פתיח יפה? אני יכול לספר לך בקצרה מה היה שם, זה לא היה משהו. נספר? כן. אתה זוכר את הרופאה הרוסייה הזאת שהייתה איתם? רופאה רוסייה? לא. רופאה רוסייה ש... שהייתה איתם, שעזרה להם, הרופאה כזאת ש... שהייתה איתם בהתחלה. אוקיי, לא ממש. לא משנה. הוא מקבל מידע שאיפשהו מחוץ לחרן יש אנשים שהצליחו לביית זומבים והם לא נדבקים במחלה גם אם נושכים אותם. ו... היא מבקשת ממנו ללכת לאנשים האלה ולראות אם אפשר להביא משם איזו תרופה, כי הם עוזלת להם התרופה והם צריכים לנצל כל הזדמנות. עכשיו, אם אתה מגדיר לו את המפה ופתאום הוא מגלה שיש דרך יציאה מהחרן. זהו, זה הכל. אוקיי. עכשיו, אם אתה תסתכל, יש לנו עכשיו בתוך ה-abilities... רנק. ה-abilities... הרנק של נהיגה. Selected rank outsider. Skills driver. אוקיי. וואו, אוקיי. מגניב. רגע. זהו, כל השאר אני פה טבולה ראסה, כן, אני לא מכיר, לא את המשחק, לא שני ציפור. מצוין. אני אוכל להתחיל את הפולוינג חדש וכן לראות את הפתיח? אני אוכל להתחיל את הפתיח. תכנס ליוטיוב ולראות. נכון, אוקיי. תזכיר לי עכשיו את פייטאי ארמור. כן. רינה, do you copy? קריין, damn it, you're breaking up. Yeah, listen, your one-eyed delirious patient, he was telling the truth. There is a way out. Maybe what he said about people who don't turn is true. Died this morning, Kyle. The fever got him. You're on your own, I'm afraid. Lena? God, fucking mountains. Fucking mountains. אני אוהב את השחקן של קריין, אתה יודע? אני בטוח שזה אותו אחד מפאר קריי. וואי, כמעט פספסת אתה. כן, זה היה קרוב.
into the wild. שינוי אחרי החרן ממש rural part of the country. מה יש שם? קיבלתי משהו עזבי אחד המזיקה הזה Rough Handsaw Good Blueprint Flame Stabber תכף תראה את זה 1000 פלוס What the fuck is this? גם המוזיקה יש לנו קצת וואו, איזה חרב. אני צריך חומרים כדי להוסיף בלופרינטס לנשקים שלי. בוא נראה איפה זה יקרה. This looks occupied, more or less. שיחקת בראשון? לא, אני חושב שאתה מקורי מה שאתה מקורי כן, הוא גדול
down. Az a zombi van, jövök, ha vacik kell a robotan, hogy kicsit felvett. I'm a cigarette and he looks at cigarettes. Keep ambitious down. Voila, tira a camanha de como sabe. Amon. Então, viara, amon, está dentro. כן. לא, זה לא ייגמר. יש פה מפה במקום הזה? אה, אנחנו הולכים לגלות אותו. אוקיי. כן, נראה לי ממש הרחבה טובה, כאילו, DLC לא סתם קטן או משהו. I need to talk to someone in charge. I'm from Haran. Oh, you a smuggler? You work for that crook, huh? Look, I don't know anything about any smuggling, pal. I'm here just... I need some help. As for Jasir, but understand this. If you steal anything, you lose your hands. What am I doing, Hara? You're the Marukai, you're the Sopan. I've got my eye on you, stranger. Hi, excuse me. I don't know anything. Look, could you just tell me where to find someone who does know something? Look for Jasir. He'll be inside the bar. Jasir. Need something? Are you the one in charge? I need some help. Talk to Jasir. מה אתה עושה? אה, יש שם חנות? מה? מה יש פה? I don't mean to interrupt. I'm looking for Jasir. I am Jasir. But if you want food, we have only bread. No, I don't need food. Listen, I'm from Haran, and I've come because I've heard that there are people here who are immune to the virus, that they don't turn, even if they get bitten. Oh. And who told you this? A dead man, I'm sorry to say. You might as well keep listening to him. I'll tell you no more than he. Fucking hell, why won't anybody help me? The virus is all over the city. People are dying. And yet, you still live. Take some bread, my friend, and go back to Haran. No one wants you here.
וואו, וואי, זה קר ואכזר. I told you to leave us. ממש little bit sunshine, אה? כן, פשוט בחור על הכיפק. Lena, this is Crane. Do you copy? Damn it, what a fucking wasteland. Hey, yeah, you, come here. Come on, come closer. I won't bite you. Don't worry. I ain't like the rest of these loonies. Yeah, I'm talking about you, you nut jobs. So you're not one of them? Then why aren't they trying to run you off? Because I sell more shit than just bread. My name's Khan, by the way. Kyle Crane. Hey, you're from Haran, right? Bet you ran into my optically challenged buddy. You mean the guy with an eye missing? Yeah, that's the one. My boy, Kurt. How's he doing? He didn't make it. Well, that's a damn shame. But, can't say I'm surprised. Maybe you can help me. Kurt said the people out here are immune to the virus. You know anything about that? Now that you mention it, I don't remember any of the locals actually turning. Fucking wackos. They're in a damn cult, led by some woman they called the Mother. Used to be just a harmless local tradition, you know? They weren't serious about it. Well, they're goddamn serious these days. Ever since the outbreak. They scribble symbols everywhere, do these fucking rituals. I think they even pray to her. Yeah, but what about this whole not turning thing? They on Antizin or what? Listen, I'm short a man now. And since I'm an entrepreneur, let's do business. Partner up, you and me. Buying anything, friend? Freaks. What partnership you have in mind? Well, you need some information, and thanks to Kurt getting himself deceased, I need a driver with brains. I can show you something that might help you out, but we'll need to get some wheels first. You want a vehicle out here? Where am I supposed to find that? I'd look around the nearest farm, I were you. And hey, be discreet about it, all right? We don't speak with strangers. We don't speak with strangers. Please, you should leave. You should leave. Fuck you. יש פה משהו, תיקח אותו, bullet charm. בוא לפה, יש פה משהו. פה על השולחן אמור להיות משהו. לקחת? לא, אין כלום. זה היה משהו מיוחד, אז אני לקחתי. כל הסטלנים פה נרקומנים. נראה כמו כפר רוסי. כן. אותה. Forgot to tell me this? Well, they weren't important at the moment. Fucking fleas, you just can't get rid of them. No structure, no boss, no knack for business. Sounds like we're off to a good start. Ah, don't be a drama queen. You can handle them. Listen, I gotta deal with some customers. Just give me a sign once you got the car. Yona. Hey,
in the Lora Ulva, no man. Wie is hem? Troll. We zijn er toch rechavim, maar elke keer gaat het aan elkaar. רגע, אין פוסה פה לוט. אתה כבר בעניינים, אני רואה. אופס. רבן! הם יורים עליהם, הדפקים האלה. You don't help here. אני פה, אני פה. Okay, Connor, I got the ride. Connor, are you there? Con. Whoops. Buggy. שים לב לתפריט מצד שמאל. You're looking for Khan? He's gone. I guess they finally asked him to leave. Asked him to leave, huh? What, at gunpoint? And who's they? They finally did what my father should have done a long time ago. And it suddenly got really nice and quiet around here, didn't it? You didn't answer my question. Of course I didn't. You're here for the same reason he was. Same reason the bandits won't leave us alone. And we're supposed to trust you? There's gotta be something I can do to convince you. You don't have to convince me. I don't care. Show everyone else you're here to give, not just to take. Danesky, by the way. Kyle Crane, Esky. Can you give me some hints at least? What do you guys need? I suppose I could help you out. Just remember, you'll have to return the favor one day. You got it. בסדר, אני ארד לך, מה את רוצה? The groundwater's got polluted over here. Imagine what would happen if you give me a water break. What does everybody need? There's a way to do this. Yes, there is, but it's in bandit territory. Several men who volunteered to go there, well, they never came back. So I wouldn't recommend it.
Unless you have a death wish. If you do, then just follow the pipeline. Thanks for the hint, Esky. Hey, but when you said they asked him to leave, you didn't mean the people who live around here, right? No. These people never actually do anything. They couldn't get rid of Khan for months before. Why would they do it now? Still dodging the question. Still not sure if you deserve an answer. Yeah, but kicking someone out of the community just because he was rude, isn't that a little bit cruel? Could be. But there's only a tiny wall between us and a swarm of bandits and zombies and who knows what else. One man's big mouth could be enough to tear this place apart. And you're okay with that? Now, if he can't find shelter out there, he's a dead man. Oh, come on. You're from the city. You know people like Khan, don't you? They always find a way to survive. He'd barter with a corpse if it meant he'd get away from trouble. No point asking what you were arguing about with your father? No. No point. Yeah, but still, you're the only one here speaking to me. Well, I can understand their attitude, but I don't have to agree with their methods, do I? So you guys would just rather see me gone? Well, no. Look, people here have gotten used to someone taking care of them. All thanks to the mother and her servants. Servants? Just help the people, all right? Do something spectacular, and soon enough you'll see for yourself. Okay. Okay, little form. Gotta come back to it. Oh, she'll do the coming, don't worry. יש פה דלק. כשנגמר הדלק צריך למלות. רגע, נסעת בלעדיי? לא, אני יודע שאתה מאחוריי. מה, אפשר ביחד באוטו אחד? לא נראה לי. וואלה. מה זה הסמל הזה מצד שמאל? Side. Oh! Hi. הלך האוטו. או שלא. טוב, אני חונה פה. אז רגע, שנגמר הטנק, אז הרכב גמור. Thank you.
You're actually selling something out here? Water, crystal clear, no diarrhea afterwards. It tastes as if an angel stepped on your tongue, huh? 1 gallon for 10 pounds of food. We accept gold as well. 10 pounds of food for water? We're gonna start charging for air too? Oh, we got us a haggler. Look down there, punk. See that? That's Roscoe. We turn hagglers over to him. You still want to haggle, huh? Tell you what though, I might let you trade your ride for some water. Fuck you, asshole. So be it. All right, boys. Fuck him. Wait. Yo. No. I'm not done with you. אני לא יכול לצאת מפה, אה? רגע, רגע, אני מגיע. אתה מת? איי, איי, איי. לא, אני בסדר, אני בחיים. מישהו מבקש עזרה שם? SMG. גם לך יצא SMG? ארנקים. חבורה של גנבים חרות. איפה נכנסת? מפה? אין כמו כדור לראש. תמיד עובד.
Jazeer sent me. Well, Eski did. You're one of the three who got lost? The only one left. I am Ali. They got thrown to that... that beast. Okay, listen, Ali, this place has to be at least sort of operational. Otherwise, the bandits wouldn't have had any water. The bandits have water here, but there is none at the farm. Perhaps we can leave... All right. Here goes nothing. Cross your fingers. If we did that right, in a couple of minutes there'll be water at the farm again. It's not working. Why is it not working? Oh, shit! Shit! They must have closed it! Shit. This equipment's fucking ancient. If the pipes burst, we are all well and truly fucked. I'll get the valve open. Where is it? It's the shit out of me. All I know is it ain't here. Follow the pipeline. For fuck's sake, hurry. Go! I'll keep trying on this end. Go! And hurry! מצאת את זה כבר? לא, צריך לנהוג לדעתי. כן, הוא אומר לנהוג, אנחנו... כן, אבל אנחנו היינו צריכים לקחת רכב, אנחנו לא נגיע בזמן. לא נסעתי, אני ברגל. אני בטוח שאני לא אצליח כי זה נועד לרכב ואני ברגל. עשר שניות. לא, אנחנו נצטער, ניקח את האוטו. כן, חניתי אותו שם בצד שם. בוא לפה, בוא אחריי. מה? זה לא זוכר את הרכב. זה יש רכבים אחרים. איזה זין.
הנה רכבים בכניסה, איזה טביל. Come on. No, אני לא עושה את זה טוב. Fuck. Fuck that shit. Take right. תחתוך ימינה, אנחנו נצטרך לקחת ימינה בכל מקרה. מתי ימינה? כשיש לך הזדמנות, תיקח ימינה, תחתוך דרך השדה. אין לי פה עלייה, אני חייב להישאר על הכביש. 30 שניות. Ali, I'm at some kind of pumping station. The pipeline ends here. עשר שניות. טוב, תנהג אתה הפעם, בוא נראה איך אתה תצליח. לא, אנחנו בטוח נצליח הפעם, כי אנחנו יודעים איפה הרכבים ומה לעשות בדיוק. איפה אתה, ידבא? יו, מה? איזה פתאום, מה עשית היה? מה, אתה לא איתי? עזוב, תיסע. תיסע, יש עוד עוד עליך. בסדר, אבל הוא מאוחר מדי. כן, אבל איפה יש ימינה? אין ימינה. שניות.
שתי שניות. לא, מה זה? זה בלתי אפשרי. זה כזה, זה בהחלט, זה אפשרי מאוד. צריך פשוט לצאת ולקחת את זה. אני נכנסתי פנימה לתוך התחנה. אני הייתי בתוך התחנה. נו, בסדר, אבל לא, עדיין לא הספקת. נכון, אז למה לא הספקתי? אתה צריך להיכנס שם פנימה. טוב, תכף יהיה חושך ואין לי אורות. אה, יש לי אור. גם אחריי. יואו! מה זה? ממש מהיר! אחי! טוב, יאללה, בואו נעשה במהלך. מה, תזוז לאן? Some kind of pumping station. The pipeline ends here. Then look for the main valve, goddammit! Oh, this fucking alarm won't shut up! Here, I succeeded. Succeeded what? City, open the valve. Ali, I got it. But the place was already flooded, so... Now what? We just wait? Yes. Now it should just be a matter of time. So we're good? We're better than good. I think you just saved all our asses. Get back to the farm. I'll tell Jazir you're all right. You know, for a stranger. So? לאן? אני מחכה פה עם הרכב. אני הולך ברגל כבר. מה, למה? לא יודע, אני תכף שם. עליתי לבל בדרייבר סקילס. Driving a buggy uses fuel. You can see your fuel level on the HUD. If you're running low, loot some from abandoned vehicles and gas stations to refuel your buggy. Interact with this fuel tank. Okay. Forced ramming, fuel efficiency. וואי, זה הרבה על רכבים, כל ה-following. זה הרבה לנהוג. Choose how you want to play. Confront the Night Hunter and get unique rewards. Opt out for being invaded. Disable invasions. Disable. כן. מה,
יש פה לשפר את הרכבים והכל. הוא מתפלא. We don't talk to strangers. Motherfucker, I gave you water, you piece of shit. Hip, hip, hooray! Thank you, Kyle. I guess one man with a death wish can be a great help to those who just want to live in peace. I don't have a death wish. I just can't stand bullies. Well, in any case, you really did something spectacular for the people here. Show me your tits. They're talking with my father now. I bet it's too much. Thanks, Eski. You should make a lot of money. You don't even know what you just did for us. Our wells have been polluted for the last month, and people were getting sicker and sicker. Maybe I was wrong about you, stranger. So, any chance you'll answer my question now? About that medicine? Follow me, please. This Turkish nigga. Jazeer, in Haran, we're running out of Antizin. I'm looking for anything that could save my friends. If you have anything. Yes, stranger, we do. We have our faith and our prayers to the mother. Faith? I mean no disrespect, but you're telling me that prayers keep you from turning? That's your problem. You lack faith, just like the other outsiders. We believe in the mother, and she protects us. We have no need of Antonsen, or whatever you said. Okay, well, is there any way I could maybe speak with this mother? She is sacred. She speaks only with those known as the Faceless. But maybe you could get them to notice you. If you do enough good for our community. At this point, I'll take anything. So what kind of good are you looking for? What needs to be done around here? You're serious about this? All right, then. Me, I take care of this farm. And my friend Bilal keeps the gas station near town safe. Look around. You'll find more work than any one man could handle. Level of trust. The only way to discover the secrets of the Children of the Sun is to earn the acceptance of the Faceless, the mother's most devoted protectors. Complete quests, help people you meet in the wild, secure safe zones, raise your level of trust. Alright. Receive the new outfit. New level of trust earned. You're now a stranger. Psydops. Look, Polish side operations. Volatile hives. Hives are volatile breeding grounds, and the countryside is littered with them. If you destroy them, you'll decrease the volatile population and make the night safer for both yourself and the locals. Hives are full of volatiles during the day, so your best chance of succeeding is to attack them at night. Okay. משחק שלם יש פה. יאללה. מה יאללה? אמרת שאתה הולך. כן, אז אני לא הולך להתקדם בזה. זה יהיה מה שנעשה ביחד, סבבה? אני... בכיף, מה? אתה הכרת לי את המשחק, מה? אז the following זה רק איתך. כאילו, אני לא מתקדם לבד, נקודה. אוקיי. יאללה. ביי.